Halo, Hei, sunen man. ne? Watch de veskakeska. Ne yapsak uzakları. Sada miro kakutmedra. A na dzień sırke mande, manuşa yaven, manuşa otraden Ова. i tak dalej, i tak dalej. A somanca kak melan, somanca. Co powiedziałki o puroro moro? Pendeka ty dzwoni na kalendyr, ale dzwoni na wysi na udon telefonu później dzwoni nawa. Może zajęta. Co my pynawa się? No. Musimy kuty manuşa te yaven. Şuncanma. Bo me kokoroda dia decyzja naława. Musimy te jawu kuty manuşa publika. Davadzina. Davadzina. A tu mera kirnyska kromoresa już pe miru temato? Kerawiec, ale w ogóle na wgia mogę pytać tematu. My mi się nie boją odmówić będzie jakie mamy. Kraju wzięła pytać tematu. Musimy te jawu kuty tyle regaty. Do isy przyjął kakromoro, isy manusza, do jaka do dżineny, isy dadester semency. Nie. Davadzina. Jawena. Co jawa potrzeba, to jawena. Nie. A ja doj tu go załatwi, bo do jajce tyle ryki, on jest. Do jajce tyle ryki, rzeczną te jawen kosierą, te pora krępy na tematu. Halo. Keme nikon nas głosindzia pes. Wender, do Wender. Nikon. I biją przecież telefonowenkie. Tyro. Nikon. I dzia rakier paurometer. I kaj se da ciaci pen kak melan. Dykenko koreso peskereu. Halon man? Dykentasia. Doja do chyria manuśni do kaj diją peła tyr do wody, kaj kana tu men jaweła do sprawa łasa, kaj syte ciuweł pes pre 15 kao ciuden do sprawa. Ciasy. Joj na ni prasty, joj si już famuska, bo man sy do wody pedowa. Tasia ciudeła prysala, ciudeła te bageł. Dołasy tryki. Da sałe kaj mechaluwaw do tryki. Mechaluwaw. Ale sy man nadzieja dretumendr, kaj tu me dawana pomekhena. Podaj geja świczki te haćkireł niewinnie pemrecia worendyr. Niewinna duj filmy sysr świczki haćkireł pemrecia worendyr. Pał miro rodno ciacipen. Pał rodno ciacipen kak melan. I każdy rygatyr, kamen man te atakineu. A kaktarzan niby za hanepy spedowa kajme ciawes hadiją. Przekręcindem reława kajme praścią ciawes. A da sae paty w pena fobniakę. Mikrofon oden kaj te bageł? I da saunia akceptynen? Halon man co styra kiraw? Ale man na obdział do wakaj bagiełą, kaj koła, man do na interesy. Ale na, dział mangę miroka Kanada Wester, kaj doła do manusia kaj pesu pirynen pe mandyr, kaj me chyria butyna kerdzią, żadno chyria rzeczna kerdzią. O rubin mredades praścia, hadija pchuwiatyr. Ciacio, medowana kerdzią, a jowdowa kerdzia. A do łęca właśnie pasi tysiasy. Kaj pe mandyr pesu pirynen. Halon man co styrdział? Haluwa, kanawdyk sotkę meczkę penawa. I kaj si to prawo ciociaci pen. Ne musineu ke tu mendry te jaweł. Ke tu me kak melan te mareu man de wyskrydaj, kaj si man ke tu mende bary, nadzieja i baro zaufanie. Kaj kerna ciacipnasa łasa porządko. I prenikonester nadykena. Bo łakę hertleł. Tu me dzinen, kaj me som da sao manuś. Kaj me wrogosa rakirawa. I te dzinaw. Kaj daja na nie da sa idziu wlory, kaj z błądzindzia je w kardujmoły drodzi pędzinen. Niko na nie idealno, tu me dowa halon. Wiadomo, Zmekheła się ro. Pandeła mój, czy przemangęła, bo me som da sa i kaj me so warso kerawa. Me zmekhaw się ro, kak melan. Me zmekhaw się ro. Me zmekcią się ro, pał niewinno, kaj mangę pchędę, kaj me praścią ciawys, a me na praścią ciawys. I z geją dromestry, bo pchena w semynca duk hadysy. Dzia. A się najbardziej duksy to dades. Ale na pewno łaną jest cedowana asyst treława pchędę. Tylko łeskie do legendę treława. To dadeskie. Konestyrka na rakiren. Ta żadność to na to łeskie ciawes. Neuła, ale halon man co tasia kerdzia.
Jo wdoj nasys, ale łez kresare semency, zaraz mangę dawa sa robić siadę. Przecież adzia komentyneny skaj ty knosweto, kaj famuska ciude pryscena. A dawa sy tylko na umiśnie propaganda. Bo 15 łasy sprawa. Co jej kamu, ty zastrasia kirowa wire manusien? Manusia pes nadaren, a ke mander saro jaweł. Co już tu me dawa na kerna łasa porządko, kak melan, pacien mangę, te nady kamre ciaworen, bo peda sałe bucia. Devoro choliseł. Sojoj wykereł to daja sy historia. Sojoj wykereł da ciaj i łakrodat, bo sy przeważnie kaj so ciawore keren to dada do esternadzinen na ni bangę. Naś ty te czwórdeł bank pedadender. To muśno to datku, który musi kiedy ciło to ciaworeskie. Dzias, te ja węsaste. Zawsze dadester. Te ja węsaste bachtałe. Wychowinął ciawores. Nedyken. A jow nadoś pa łakre chyria bucia. Joj cinus peskewa sta szlachtynęłys da podrapinus peskewa stajłełys pesratenca wymakhełys i wdziałys dy kangery. Dojdre Ameryka. Łakrodat kardzia łacie manusien łacie da dengre ciawen powtrącindzia. Bo Roma pacienys. Soda saje bucia dy kene to Roma pacien? Habiściacio? Halon? A Saro widział. Joj sy famuska kak melan, bo kemesy do wody. Medium romęgę do wody. Pre 15. A joj prysala wdział, kak ta żanos kresemencenca i ćhuwenła do mikrofonu i pchenen Simona bagę? Kaj manusia tedy ken na ładzien pes? Przecież joj saryn zamela kireł. Co strydaj dzieł? Ale dretu mędry sy celi nadzieja. Ta siaromakę mandry dzwoninenys i pchenenys mangę. Kak melan peskę pedawana pozwolinęła. A me penaw mangę pes wedełka na pozwolinęła peskę darom pedawa. Bo darom sa rodzinę konioisy. Ta siakę mandra kirnys aż kisaj w pół do drugiej dzwoninenys Roma. Jak ciuwełys, ja ciuwu z telefonu dzwoninłys. Peła dykcian, penaw so dykciom. Dyk pchenęł lajfo kajłać chude już po przepreskirdę pchał rubin. Ne Romadzia myślinen nadzinen? My nawet nie przepreskali na dzina w sosa. My wtedy obtakcynawa sotrdzina na Guarmander 15 i wtedy dzinawa kajcy, to ciacipen i konkerdzia to będą to prawo Romano. A konkerdzia prawo Romano będą, to była cierpinła. Kak melan. Cierpinła, pałdowa cierpinła, kaj mam to ja był spokój. Deś to 15 to ja był spokój. O takadzia. Kaj manusia peste kainen, kaj da sałe chryja dziuwla. Tenach ten hucies, bo daje na nidziu w lory dziasry pędzią jeszcze jewka, kaj zbłądzinęła. Joj kereł notorycznie. A me pchaśła worodewła te piawda teja ostatno. Czy chociaż pchaśła worodoć chudziom albo chochadziom? Ma chuj, tu bo ja my na jakie siądzią to ławasa i joisy. I pozór odwoić jakie madera kiedyś ma to całej godzina. Ksiądzu my tu kepenawa i tyreła wam łapangę godzin. Jedna manusia 15 maja. I wtedy ja mam pytanie, ja mam odpowiedź. I tykawa konna kewo ława i całe isy to manusia. Jakie jest? My na Lubina pał psikietera kierawka i sai czy jowsy saona. Oła, brawo. I wtedy dzinawa. Me pchenaw kak melan. Waźdowa kajke mandry sy do wody i medzinaw kon jojsy smr bratanko skryciawysa. A o sierocindzia nazwałe ciajoria. Ciajory sy tę maszyny. Daja ciajory ja wdzia prosweto paty w penaw już nazwali kalyczka. Pozuro skrywnuczka. Ała, penaw tu mykę. Jo, jak hawysał. Halon tu myka jak hawysał? Każdy je kakę. Daj też rozmardzia małżeństwo, kaj daj kana ciuden da ciapał do chryjaław. Kaj ciuden prastunia do cia. To łakę też duje ciaworen. I te okny jeszcze jeździnę i prowokinę manusien. Konda wakerę. I jak hawysał. Łakry bibikę mandry dzwonindzia na basiadzia, peslija man te praseł. I syman do nagrania warkaj na kama w te ciuweł jeszcze. Ale hagłane do wasys. Peła ciłakę na keres, a my są peła i kwiatko kołester, Dortmund doster te na chuchawa w tumen. Ciłakę na keres, a bo łasyłowe i łakredades. I joj wydziała prał, a tu pchenął na sancimą, a dziam... Coś syłowe, wydział ko sklepu.
I my wydoprodowali syło. Halon, co styra kira, paudowa pen, ja męder działa. paudowa tu męgę pchenaw. Strasznie są dziesa paść tu mędyr. Już na dział mre sprawa tylko kmelan, ale dział mangę paudo ciaci pen. Kaj łate usadzinen, kaj dziesiąto peste kainy. A my póki awadzido, to ciaci pen musiał te ja usiądzia. Uete tyry pucia zapena, kiedy tyry mamy siędę. I miło chęcią udrali się przyrdę i wtedy do dziasam kedowa. Kiedy byłem do konkerdzia, to byłem do kaj się treło za na siedzinę. Godzina w saru mi więcej, ale się musimy mamy się te diogłan ma te wyznaczone kajsy do wasaru. Sokam dzium te pchenę. Dyken do Johnny Kwiek, na dzinaw czy dyk ten kaj pemandra dziadolaj fykerus, kaj dzia zdania racji man w trącindzia. My ciudziu mogę też do... Miś to kerden. Mandyr wysałys, mandyr kerdzia wygardzono pemandr pchenęłys. Zdania racji. Na nie jest prawo te wtrącinów bez demre sprawy, wtrącinę sprawy ciudziu jest proste. Miś to kerden, tasia dzwoninde ke mandry łez kresemęcy. Tasia dzwoninde mangę łez kresemęcy. I pchęde mangę kamete dzinaw. Dyk pcheneł sołeskę wygeja, i jadzia pchakak melanłeskę kerdzia. Pchena fuła, tasia dzwonindzia łez krokak, do kak popoko. Romeskę 70 lat pacien mangę kak melan, syrdeworeskę jadzia tu męgę pchenaw. Syr kerdzia pemandyr o Johnny Kwiek do lajfy, kaj man wtrącindzia, pośli pan ciona, rakcia pes obrońca, kaj pędzią pestro obrońca, nudził skro rakcian tut. Co kamdzian pchenaw dasa obrońca te jaweł, to powinno mry sprawa te wyprościędzianys. I te do ligirdziany z kołacio? Tu pchenaw san rano polsko-rom, a pryraca na Austriako. Nie wiadomo kontusan. I ta siadorom, kemandy zadzwonindzia i pcheneł mangę. Miry ciaj, a dziasy pędzian łeskę do ława, kajowsy rano pcha polsko, a pryrati se Austriako. O kak melan cykadzia łeskę, kajsy łeskrośteto. Pchenaw miś to kerde, bo pedawa peskę zasłużyndzia. Zdania racji geja mante wtrącinę. Sare Austriaki pcheneny łeskę. Kaj mante na wtrącinę, bo mena są bangi, kaj do nagrania do Trojanko z reperen? To ćwurdynę do was ćwurdynę ja pemander, a my te marę mandeweł, czyli ją udziało dedawa. Ci kompletnie, ci. To kamdzia mante wtrącinę i pemander saro ćwurdy, ja jeszcze peskę pchędzia ko Austriaki jadzia, kaj pemander gadzien biciaweł. A łeskę jadzia pchędę. Siunta Johnny, sołakę bał się resty z pereła, bo łakrycia woręgę. Nani tu do czynienia polskie romęca, ja wła tu do czynienia Austriakenca. A działyskę pędę. A dawa na swało manuś, łesy się rysa. No ja wolę się zamandowana interesu, dowa kon rodeł. Dowa rakeł. Dowa cierpinwa. Ja se takie pena 15 korjawa i dikawa konkowa dowa cierpinwa, jek. A dowa kaj ćudzium to romia magerde, spał do wyrazu. To kaj będę dawa na systę siądził. Syria dziubli stał pałbała. Stał pałbała de drekubi peluka i ubnisy. Ale te pena stało ław. Kaj dowa i sydro województwo i specjalno kerysy kaj to dziubla do isy, to mena do mekawa kedowa. A syrpes adzia zachowinę, a kak melan, a syrpes adzia zachowinę, joj i łakredada, to co wtedy penen? Cion da to marakę dowa, bo da na nipa tu pena w trudiarzy przyjowczy joj. Dowa marakę całała. Tylko joj te pędziaby, to sam kurwa. To sam sainat. Ale nigdy w życiu ma penkajcy burdelo. Burdelo jest drowojusko foro i o specjalno kerę. Ciecio tu maro, Tylko barkice. A so jabła joj, ke peskroda, to ta deskro kertyscy burdelo. Nigdy w życiu na domeka wakę to ocuś. Na pewno babeczka, z mechtelem marem do idzienia, nie napierwała. Nie napierwała so do idzienia, bo na nifaj te maro do idzienia. A całe nie są w tym na do idzienia mój napierwała. Bo peskę zachdą oprobowała. No i ternina dzinen. Na pewno kajcy burdelo. I to obtaksynęło ta deskro iła, dowa nasykać ja te kiedy. Miś to cierpinę. Zresztą tylko tam 15 co ja. No i terni na dykten kerdzia krzywda łaky, ciaworen rozmardzia. Przecież me kerdzią kajromni terysiełkę peskrokherka pędziom rubinoskę. Natychmiast zały pchena w ciafo rosty, bo romnika mu te jawułkę peskroromkę peskryciawore. To prawdopodobnie poślim rolajfo pchać godzina z pakindzia pes i wyligirdziała, ale so do westy, produjdy west tylko. Ne. Na styk jawna mamy siad do jego pędziama go kowaka jawna 15 z kendem pes o karpiu się te jawą.
Uła. Doisi te avo 15-го явен пенат каждой си даде скручаво и ке вишуна сам и кера сам джака де avo заромишто. Те на avo je ке ке напречи. Поставяме сам даде гречаве даде ме варсом мекте. Пенат ме мадикен кај ме сам шеро ме сам саво даде скручаво сориту ме саре. Сотрин штари шерето на ек шеро. Brawo, brawo. Ništo penen. Każdy nie sam meka ma wtedy dzień. Tylko to manusia te aweli jednakowa. Tady ve tepenen i pa obrystro to samava tepenen. Oj, Paris techtuł jak Melanda saj manusin Kanadę dała ciry. Ale me pędziom lubku skróciawo na was my na dolidzie. Ale tu me dawa syklakir na manusien. O, dałeś ty właśnie mangę dział. Pomalutku. My na luminawce to umroła, te kozia mana. Me pomalutku, saregu javna i sarem pogłaski na was. I do was okon przekeliła miroprawo do wajawa cierpinła. Ksiądz me tuke pana potreba kana u was ako sklepo. Ništo. So tylko tyry sprawa, to by se tuke pędzią. A 15 zgadzam co jest. Što? Ništo me dzwoni na jeszcze koka kromorora kirawałęca. Dobra, Devoresa. Pari kirawka man wysiunden, pari kirawt menge zorałys jak Melan. Ja szasy bachtar. Sodoj ke tu mendere. A kontu sana? Amej luki. Ne ja szasy bachtar. Ja wiem sasty. Sodojte się dziołkę do derke. Mandel się spokój, tylko nerwy i nerwy. Spokój se ke tu mender. Tedy odewał tu menge spokój, ale dykawka je ni spokój. Nigdy w życiu. Coraz parę derke manusia. My na pasu na javne sironekem rokach. Czy dawne są będę ciorore to na javne. Ja działam takie te nawaluki. Ale dykes non stop. Tej sa Roma se stady vesrano pare tady by to mnie te Roma są wykończono. Kak Melan phenenka je natradeneske tu maro kak niebosko. Dzinen serdojsys. Doj nasys prawo manuś mój te pchiraweł. Kto pierwszy, ten lepszy. Dzinen syrsy. My są da sało manuśka me pena w ciacio. Manusia sy skorumpowana, manusia pezdarenys. Ale kana manusia dretu mender de ken do nadzieja, do ciaci pen, do saro. Dzinen. Ale to się na den to odkinią, tylko pał byle soku, który wysłowidzia pewnie tytowno wam pchenas. Dować oderygater. Dować tej saro masys. Daj se que amender sai gospoda bary prolotnisko se pesado ka jeszcze kiepkar. Sare amento ka dziedzinie prowabaden gole. I pał byle sok, kaj prędzia bratanko ste. Wiktor mówi, na udopes mare to gęby, nadowa mój pędzia. Na udopes mange to gęby to mare. I już byłem beki kaj mete, czasem smagę bez pałdowa. Ne dzinen syrsy, wykendynenda zawodo. Kamden te jaweł się relą mesa. Ne sierorom to musiny te jaweł ciaci pnasa grastane zoriałe z te jawen. Ale się mekam dzią, kaj sare te was jednakowa. Kaj na te na was jakiś fededer i te na gino, co jest 2 złote, te ja mam fededer, co jest mam 50 groszy. Sare musi nas jawo jednakowa. Na trzeba te kreacje, kaj tu ja was 2 złote, man ja was 50 groszy, to ja was federom maderna. Kak Melan. Man soldat i sary to ja was jednakowa, my do was dąży nawet. Misiuka ta romanca polepszyła mangę do skodzipę. Kajekike skandasam. A one pałbyle so. Ne dzinen kak Melan. Dojkaj manuś tu inę pes niewinno. To dojłez duchał i wtedy nadeł peskę. 20 manusia kaj peskę pozwoli nena, a rakeła pesje, kaj pes po prostu dołysa na godzinę. Mena sondaj pedowa, kaj te pena w tu męgę, czy miśto kerden, czy hyria kerden, na wdziawdę dawa, kaj man hyria te na halon, bo tu mesen sierorom, tu me decydynen, ale widocznie dojwarkaj do manuś pes czujnę, niewinno, kiedy ciudzia pes pro lifeo i zasaeła wapędzia, nezorałeła wapędzia. I dojsy... Uła. To ksiądz metkę penawa, to was krzanowatel, manusia. Ne, dzinafłyn. Ciacio, ksiądz tukę penawa, jak rzecz. My tukę krawa tylko jak pytanie. Ja wy skąd te załatwilutkę sprawa, nie na? De słowe, kad ty widział to manuś kierociawo i 14. Tu teraz cinę 200 miliony odebrał ja 700. Ja 200 miliony gotówka i
10 000 euro. Odes to 200 miliony, a dwa na kamestę odo, bo Perenska je odijan range dijan, gadzięgę, haładzęgę czy prokuratorowskie dijan. I sami z temeko to mamy 10 maja. I ja 10 maja przed urzędzia prokuratora prawie pretensjona. Czy my tukę paciawa? Na paciawa już tukę. Ale penen... Tu łatwines, ale już on, daj mamy te tu łatwines to mamy to gadzięca i tu od prenes bałdoła. Ne to me prenafleskie. To tu na dziasa, kiedy gadzienry kały to jeden tukę. Na dziaba, bo my dwa gadzięgie piją, rangie. Ne, ale o grafo trokak rodzono, ja była ketuter, bo tu sam dade skrociawo, na zaocznienia 10 maja przedłużenie reja pretręciona barzeder i opet wycofino i napacił tukę. Tukę napacił i bezkrepszałe z kierunkuskie napacił. Odeły skrełowe. Ne na odawa my działkę bezkrecieja. Ne to są tu na Odesa, łowe. Dade skrociawo sersan, to Odesa jakie do Cyria zjadesa prasto. Kamen... Bałem manca rakierosion. Rakiero manca tejsa osobiście telefonicznie dziaselka na metusa rakiera. O, i na basia dziaku, mężu nawys. A jo wsiąd. Każde dade skrociawo, czy każde dade skryciaj, so poczujne tu tchiria. I handry tu terława, to man jako przeciwniko na pacie zdoły manusiewskiej na basie wes. Jow man na basie dzia. Ser kokori siądzian i jow ma dwa na basie dziaman. Czyli jowy sy podejrzane, drsawe bucia, haudre peserława i man na basie umyśliłka mech haf bedremanderława. Na. So odyła to deś bara, kana zaoczyndzia rumeskie sprawa i odyła to deś bara, działa ser automatycznie prasy ben, to mire buciater, kaj magę napaćcia i man na basie dzia, nadal jawa prasto. My się krakerawa manusia, do internetu ser na basie my widzę do mary manusia. I dowad myślę te kierowcia, ser każde dade skrociawo peskie zachteu. My na jawu jekieke ser fedete. A ją kandzia mander fedete te jawu napaćcia peskie i napaćcie z mangę man na basie dzia. A my sara kierawi dziaselka na metu sara kieraw. Jak melan kamen mi rozdanie te siunę? Frej mangę to Proszę penu? bardzo. Proszę bardzo. Te na holison pe mander. Absolutnie. Bo my nadzwoni na wketu będę drecholin. My tu będę widać. Siona tu mi Sarasy miś to, cyrka da ci reprenden, ale kanametu męgę penawa bardzo. Proszę bardzo. Wyhalon manga w tumen mireława i ten nałem tu męgę drochria, bo meke tu będę nadzwoni w podaja sprawa. Teraz kełdeweł, ale kaj w genen peda temato. Pytanie jest odpowiedź. Okej, to ja bym sa z te bachtała. To się co tu męgę kana penawa. Kanametu męgę dawa da sało przykładu. Prosto. Dział tu mary ciaj tebe się. Ja. A mansy w tyko koraja. Ja wenkę mandyr i prenen mangedzia. Ciaj, wyły sam rycia? A me pena w tu męgadzia. Wyław. Me zaciszy se, bo telewizja, bo baro zarzuto. Do reszcia sankcja. Komajoła wyław. A sudromajoła na wyława. Kama w tu mędyr dakicy i dakicyłowe. A komajo someła na wyława, me tu męgery szkira w sareowe. Przyczyn pedawa? Tu me penen przyczyn. Brawo, miś to. Kana ciap handłe dro luto. Dynera ja sankcja. Marzec, kwiecień i maj. Tykno i ba rodziny utręciona. Ła? Halo. Ja mam tu, tak? Ne. Mansy termino komajo kate wyław tu marycia. Ale me kerafmry buty. Biciawa w gadzienkę tu marycia i kaj te podpisy nie uliła, bo wiadomo, kaj pałciła na pchandłe, asy różne możliwości koraja, bo my akurat łatwinawys, to me dzinaw mande da same rzeczy, bo me daj sundo berlińsko to pemre pikeliją, aż ko senato mandiją. Ale dr Polska też manisy coś da sało. No i kana biciawa w tu marycia i adwokatos, czy prokuratoros, czy cokolwiek. Podpisy mangeliła, a my tu maju ne wyław. Neto mangę penę tu marycia i mrodat mangę dia zakazo. Na podpisy nawa tukę doliła. Neto me pena w na podpisy staliła to na wydziasa. Biciawa wdaw szansa jeszcze jewkar do ciakę, bo na nikoneskę miłość ta ryben. Dziaw jeszcze jewkar. Na podpisy tu marycia i liła. Bo mrodat mangę dia zakazo. Kana meke tu mędr dzwoni na fi pena w tu męgę kak melan.
A sy kwietnio. Dziawki ciaj do kwietnia. A sy man jeszcze ciąci rokałatę wyław. Kanapę na wkak melan. Dio mroławka i wyław tu mare ciadro majo. A tu me dziandro kwietnio i na podpisynen mangeliła. A tu me mangę penen od kartut sprawatyr. Ma wciów tu dry sprawa. Ode mangę owe. To kanapę sa i podstawa. Kąsy daj bango. Mirokak. To jest netko penas. Tu my czy my? To jest netko penas. Bicie dzia, to tu rakeres manca. I tu afilę są sprawa. Uła. Bicie ves nieke advokatos, bicie ves wawera advokatos, kociawo, te podpisy, te przykeroce. Uła. Te do zarzuty. Uła. A mreciawo nadywa kaj meły zarządzi nas. To mreciasa. Uła. Tylko joj na i federdzino artykuły na komu te przykierował. Myśl to. Na komu te podpisy uliła. Myśl to. Bo co podpisy uliła, to dział to by się automatycznie. When gadzia. Adwokatka entretenia czy startenia, ty adwokatka, ja peno. Na nic te podpisy, bo pamięta też te przykierał. My na przykierał pes, bo nigdy w życiu nie widział, bo na nic zarzutą żadną kamera ci na to działać, ale to okowa. I na nic to jest tylko podejrzenie PSR. I wtedy my na wideo kowa. Ma na oddział reja, książąckie penat. Na oddział ma reja, czy Syman prawo te zaomrełowe są na zaczynianą sprawa. My tu męgę penawa. Pe honorowe manusiesty. Mają i na widzią ryczaj. Pe honorowe manusiesty. Uła. Czy Syman prawo te odesmrowe, tu sam da deskryczaj. Syn prawo mam te odesłowe nie ryczna. Pe honorowe manusiesty. Te pejasys dawa pe mandyr? Pe mandyr dawa te pejasys. To my pędziomy sadzia. Łemro przałdałowe. Nawet na kamaf mre straty. Ale prasy ben mangę żadno na hertle, bo rąb pest nawet co findzia, rąb pędzia. Nawet na odława mre straty. Ale książę Metman Puciaw osobiście. Daw to jest kakeskie telefonu. Odesmrełowe, a ją penodziakę precieja. Nebo ciaja po buntyndę. Taza jak rozmuta były kortesy geder i ja peną się rorą. Me taki awawa, bo na kamete oderłowe, a dowaj siły w kruzięciu, tażanosko. I na kamete penaptumy sen sementy do rakerna tumy. Ale Mirokak, kanap penen mangę, bo dawa sy już, a ja se pędziom na kamadę da sprawa te wdział, bo my ma na kamadę te wtrąciny i my na penawa sosy sonani. Ale Pemiro, nawyliją tu marecia, bo tu men wyco finden, a dzinem kaj diją 40 000 gadzięgę, bo przecież gadzie pałcina łatwiny si do gadzien pałcina uciudziom kaj dromajo do gadzie do ciaj te wydział. Nena? Ne? To kanadzinen, doj kaj sy wychala kirben, doj si ciacipen. Halo? A czasami je kławo Romanuś nawychaleła i chyria pałę wydział. Ja? I pałdowa peskerdzia, ser peskerdzia. Książąckie penawa pedowa. Nawet je kław, ten zawaderciany. Bardzo to je kław zaszkodziło manusie. No dziasy. To wolne se na kieru to ław i te na wypeną. Diją grafowskie telefonu. Bo my te telefonu całoka i cały się te siądzią. I diją grafowskie telefonu peną odesmrełowe. To jo powinno da deskrociawo i ovesi da deskrociawo. Te peną mirokak. Na nimantowe. Diją rangę. Umek mange kuta, a są na żużadziaka mes. Ja w tu pajstratno i nie pajstratno. Ciawo pędziaka udał saro, na nie żadno rakibę. Şan ayo penavacak przyjamy zarışonat. Ja kedreceğindir. Kedreceyacak. No bo ciaja po buntyndę, romes. Menadzinat. I to mamy to telefonu. To są kakes bicinewskie ciędy na odesłowe. Wiedział, że bezpeczeja, bo cię była zarokerde. Ja kandia bezpeczeja. Tak melan. O ja sam prosto, kiedy córa się skrowy. Tak melan. Ale man cara kierą tejsa i man na basieru. To pana tukę wyobrażenie całej obecnej. Tak melan. Skoro napacił peskie, a odwa mam wszystkie przeciwnikowskie napacił. Tak melan. Zawałyskie na jawa dzialetko. Tak melan. Nadykyna tu marecia jeni do wnuczka. Kością tu mękana. To ja wem tu mede da sai sytuacja. A dykhen so peskerę, manusia pes broninen. Pałdowana basiawen. Bo my też demiry sprawa te na basia dziomys. To dzia ser ciudepe mandry do kotyra. I ser podruszynde man im recia, im re opinia, im roker.
To dady wezdawa pe mandry ja w dziaby. Halon? Sy pe mandyr. Ale siąd Sy. penawa. Ale sy niewinnie. Sprawa, tyle sprawa, to tylko wygroźnine, siądzian? A my przejdziemy tu męgę i męko goromagę penaw. My są lubku skrociawo. I mangę łowy na wdziandra chuba, mangę dział honoro. A ją mangę bardzo podrezkerdzia honoro i bez kreławenca wysłowindzia bez tej sam. Siądzian, no? Najbardzo bareława tu męgę pędzie, ale dawa tu męgę na sys potrzebno. Dawa na sys tu Na męgę przykład mangę potrzebno. łezkie jest potrzebno, łezkie dzibę jest potrzebno. Proszę widno, zakręty. A my na mandata dziawie chowidzia kadzia prosto. Manusia bez broni na jak melan. Ja cierpiła, mandowa na oddział. Man oddział miał prawo. Ją przeciął dziadem miał prawo. I cierpiła. Odbyła bez rekakeskę, co bez dorakryła, bez rekakesa, man na interesy nauczyć. Me dzwonina w miroka, ke tu będę dre miri sprawa. Proszę bardzo, pójdź tu soka mesmane. Bo ruszynde man tu mareła wata siazorałeś do nagranio. Pchenden. Kaj do was zakono, kaj do was jamaro haratuno zakono. Kaj romester sołełowe. A na załatwinę. Czy doj różna sytuacja se. To najcharede trotrynkurkę powinno owete oddeł. A my są deda sprawa. Te mire, rakiraw mire sprawa tere. I za dukhanci ja mandawa sociacio te penaw. Bo sy dowody wyrut na pezbyszku styr. A mrecia woręgę też niebo styrnana się. Powinno syrłacie dady skrociawo. Harate jandeł do oweke tu mendyr. Kaj mangę do owete odeł. A my są ziakirdy w nieskończoność. Na dość dowa to są jeszcze jewka podstęplowano pałprasy ben, kaj mante najawił prawo głosu. My na kama wstał tu maro. Mrecia woręte nadykaw. Kaj bastyndziom sarysa. I dyken kaj są kanduni. Ale warkaj doj granica. Manusia przedzian. Warkaj doj. Mam też i semiry granica. Mangę na nim miło, kaj my też dziachara ja w prasty. Bo na hertleł mangę dawa. Mirokak. Mangę hertleł so pchędea dzia z montynde do nagrani. Już pandaw mój pe do nagrani. Pandaw mój. Bo my są manuś kulturalno. Powinno pe mandel tajawił prasy ben pał do mu orester. Ale do sary reszta do mela do kotyra powinno mandel natychmiast tajawił styrdyne mirokak. Bo man minia kiedy duj ważna pogrzeby. Mangę do watyszycy prodzi. A my są uznano jako chochani. Na nie mangę frejtel działdro romanu ker. Naś ty do wadzia tajawił. Poziakier, siąd. Naś ty. A siądzią też poziakiry. Jak melan manga w tu będę poziakiry de wisiunej mraława, bo mandawa dukała na kamaw te kereł soś. So dukała wa butadyr na kamaw. A samo krokodałeś styr, bo mangę dawa sysaro zabut. Siądziomka umo rubin syska tu będę drog herty tasa. Linen ciuden prastunia czaka padoma paty tu marybach sa stypen kaj pchędziom kajoj pchędzia mire ława kaj pchędziom burdelu wapełater. Łakroś te to i sedro chriak herbo łakro dat permanu siender peromendyr kerełowe dowa tyknoj barodzinę bo medowa udowodnięciom. Roma pesobrowen Roma dzwoninem kemandyr na wasy saro zabut. Romnisy prasty terniczaj na deskryciaj kaj z rodu na kerdziani koneskę ci. A zajubni paty tu marybach sa stypen la firynę pes proforo. Proforo jeszcze jaka wysał. To te jaweł do wami ryciaj, czy te jaweł do was tumaryciaj, kaj te kereł krzywda tumaryciaky, te rozmareł małżeństwo. Kogo nie boli, ten nie stęka jak melan. Siunen? To te kereła joj pes jeszcze te afiszynę. I sersa i wyrafinowano na basia decia i jam dziatu mego rubin, ko keria w dziakę tu mendyr. A mreda des praścia mues hadi jaka mrodat peskę pedawana zasłużyncia. Powinno jest do kereste te wytraty denys. Powinno do wate kerdenys. A man dukał man cara kire na jawil bucia kere. Naś ty do wadzia te jaweł kak mela. Siąd same tu kepena. Serkokoricines hajajo i sowach mandowana interesować udział rokach was pedopłyty. Man interesino predowa
Sopesque sai Giuli, Rubino skrycie zachtał pałbała, pomar jej dzień, nawet długieniamy pomarynła. Dykhena sołazia kirełka kmelan. Ale książę tu kepenawsią, nasy dramaro grono romano, tetemestry dziuwlatery burdelo. Mepe łater Burdelo pchędzią. to jest na interesestu. I ma wdziadę ta dyskusja. Bo burdelo to jest droforo baroka i sychiria dziuwla, kiria manusiado jest. A ją się peskedasa. Obczarnines, syłoker. Andrea Maro Romanipel. Naherklo te pcheno pred Murszesy czy predziuwlate burdelo. Bo burdelo to jest pałowe manusia. Weź te. I przylęgadzien. Kepeste. Dzinen co przykerawa tu męgedawa. Pytanie. Ja wielkie mandel pytanie. Pałodawa, ja wielkie mandel pytanie. Pałodawa, katędzia petreciate. I obkerdzia trecia i troker obkerdzia. Jak to peskie magerpen. Pedawa może tu męgę przykerawa, bo me też pchędzią dała w pełatyr i me grycholin pchędzią. Dowa ma na interesynę. Marepen czy wielkowa, bo dziapa odrabatę kodokrokana. I się ma na interesynę dowa. Kaj marentumen, kaj kerentumen, ale ława bezprawnie magadem. Bo ława cierpinna. Dojdę to bytomnia, czordynę tyrachęca. A dziny cały się prawo. Z bandzią związek tylko tyrach. I one za tym człowiek już tu gestę zadaj czordynę tyrachęca. Wertuję te człowiek, ale nie prasteszczyna. No siundziom kajdała se Austriaczki, a będę teraz na nich rasty. Man oddział nawet na jawo rom, pałoromiate, pałgadziate. Ja wiem, że mader automatycznie cię prosto. Man oddział hejsy austriacki, ale mnie prawo man oddział. Miro jak sokeren mire sprawasa, jak melan. My kana już minia kirdzia dujberś, są niewinnie ukarano. Dawa se saro niewinnie. Sowłach łakry na niso te chadeł, bo łakry sowłach sveto i manusia dykte, do was obchędzia dryk hangery, do wapes kerdzia, kana siundziom kerdzia, babir wypadko, kana siundziom, oke kana prodewesa, pałe następno wypadko kerdzia, ale do wamy kaw pasiłędę, do jasy węgry buty. Co tu te panawa? Devorę czarujcy, mówimy se chochewe manne tu, ale devorę... Dziasy, pałdowana niso te chadeł, łakry sowłach, bo joj, haja sowłach bangi i me dawa udowodnięciom, bo me, co jabła potrzeba, to me dziawa te sowłach. Mre saryć haworynca i mre wnuczka sadry trumna wdziawa. Kajoj haja bangi sowłach. Co dawa jeszcze i sykuty, so meć chudziom. Co jabła potrzeba, to me dziawa ki sowłach. Me dziawa, bo one man tiaf właśnie do ligiren. Kaj me te ćłaman mre sary tykneć haworynca i mre wnuczka sadrejek trumna. I lajfo wtedy kerawa. Ale mangę pes wydełka i but manusia jawe na dukhadę. Nakama w dowate kereł. Nakama w kakmelan. Po prostu dukhan man niektóra rzeczy. Widziała kanał, do którego zazwyczaj na was. Misto.